Hello, kuv piav me ntsis txog cov tshuaj rau qaib haus. Thaum nej haus tshuaj rau qaib na, cov tshuaj rau qaib no mas koj noj rau thaum nyob nruab hlis los yog koj tsis nyob los koj muaj li koj tsis tshua xis nyob na koj noj los tau thiab. Txiv neej los poj niam noj tau tib si na. Koj tso li tej zaum tsib khob dej koj tos kom nws npau na, thaum koj npau koj mam tso koj cov nqaij qaib rau hauv. Lub lauj kaub no mas yuav tsum tau lauj kaub kom tob tsawv rau qhov koj yuav kom cov nqaij na kom nws nkag rau hauv qab kom nws tsis txhob phwj na, kom nws phwj tab sis kom tsis txhob tshaj, kom tsis txhob ntiav ntiav rau koj yuav dej kom ntau thiaj li haus tau qua thiab. Ces cov nqaij qaib mas koj yeej tsuav tej thooj me me cia tib si los. Thaum koj muab cia tau li ntawd lawm ces koj tau muab nws coj los tso rau hauv cov nqaij, cov nqaij tso rau cov dej thaum nws npau npau lawm na. Ok, so tus neeg no nws nyuam qhuav nyob nruab hlis nws kuj tias nws kuj dhuav noj qaib thiab, nws twb noj tau ib vas thiv no los ib vij diam los na. So npaum li no dej tsib khob dej, es tso ob peb tug nqaij rau hauv. Nws noj nqaij qaib dub na, nqaij qaib tua xwb, nqaij qaib tua los tau, nqaij qaib tom tab laj los tau. Nim no kuv tso ob peb tug nqaij rau hauv, ok, kuv mam piav me ntsis lawm cov tshuaj na. Thaum koj tso cov nqaij qaib no rau hauv tas lawm ces koj tos kom uas nws npau, ok, ces tam sim nws twb npau lawm tab sis tso kom nws npau me ntsis tej zaum li 5 nas this tom ntej no ntxiv ces koj mam li tso ntsev rau. Es tej tug neeg nyob li nws laj laj sawv los tiag tiag mas yeej feem ntau lawm tus los ua rau nws noj rau qhov nws kov tsis tau nqaij qaib txias na ces peb yeej muab tsuav tau tej thooj nqaij me me no mam los ua tab sis ua li no peb thiaj yooj yim thiab ces lwm tus tias noj es mam li mam ua coj los tso cov nqaij qaib npau li no. Ces koj tos 5 nas this koj mam tso ntsev. Tso ntsev no koj tsis xav tso ntsev no ntau thiab, koj tso ntsev no ntau yog tseem tsis qab lawm los yog nws muaj, nws daw ntsev thaum yuav tsis noj thiab. Koj tos peb nas this koj tso me ntsis ntsev rau hauv. Tej thaum nws muaj phua na, koj muab cov phua li lim pov tseg vim tias cov phua no zoo ib yam li uas tsis huv no, koj tau muab nws lim pov tseg thiaj li uas tus neeg thiaj noj tau nqaij cov kua huv. Puas yog cov uas li cov kauv tsis tsawv na. So koj yuav muab cov no, see the phua, I think you can't really see through there, but you wanna take that out. Tau kom nws hau me ntsis koj mam li ua tso cov tshuaj lawm. Okay. In 5 minutes, I'll be back to tell you about the tshuaj.